sanki senfoni orkestrası bağlamışçasına acayip sesler gelmeye başladı. Tüh, Allah kahretsin sen idiot ya. Her neyse tamam bakalım. Şimdi şuraları falan iyi çekeyim de bir dahakine gelmeyeyim sana, kendim sökerim. Bak hele ya. Abi eşçilik parası alayım. Terzi kendi söküğünü dikemez derler yani. Tam olarak şu anda bu videoyu çekme amacım bu. Negro, Pablo, çile benim, çile. Neye de ver bana, göz kör olsun paramızı. Çek detayı. Yetkisiz Servis kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hani derler ya, terzi kendi söküğünü dikemez. Tam olarak şu anda bu videoyu çekme nedenim bu. Arkadaşlar biliyorsunuz Serçe'nin dışında bir adet 2005 model Audi 1.8 S-Line bir aracımız vardı. Ve bu aracın son zamanlarda ekranda balata ikazı vermeye başladı. Balata ikazının ardından da garip böyle ufak sesler gelmeye başlamıştı. Nitekim dün itibariyle arkadaşlar, siz deyin balata bitme sesi, ben diyeyim Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası arka tekere sanki senfoni orkestrası bağlamışçasına acayip sesler gelmeye başladı. Tabii ki metale sürtünme sesi bahsettiğim ses. Şimdi bunu size göstereceğim birazdan. Yine artık abonesi olduğumuz Faruk ve Yasin Ustam'ın yanına gideceğiz. Yani Taşkar'a gideceğiz. Taşkar'da balatalarımızı değiştireceğiz. İnşallah disklerde şurada burada herhangi bir problem yoktur. Artık olursa da ona göre mecburen değiştireceğiz. Her ne kadar balata için gitsem de muhtemelen Faruk Ustam yine her defasında olduğu gibi ısrarla motoru indirmek isteyecektir belki, ama buradan da ona selam olsun. Bakalım ne olacak? Çok da uzatmak istemiyorum. Bu arada kanala hala abone değilseniz çok iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Muazzam gidiyoruz. Ne kadar çok abone olup yorum yapar, beğeni atar, biz de o kadar büyük projelerle, büyük videolarla sizlerle birlikte olacağız. Şimdi sesi dinleteyim, ardından da Taşkar'a yavaş yol alalım artık. Vakit de geçiyor, güneşi de kaçırmayalım. Güneşle bir işimiz yok gerçi ama. Camları açıyorum bu arada, sesi net duyabilmeniz için. Son 2, 3, 4. Şu an motor sesi var. Hafiften böyle bir yine metale değdiği o sesi şu an ben duyuyorum ama kameraya yansıyor mu bir sessiz olacağım. Ses tam olarak bu arkadaşlar. Ya şuradan geçerken de her defasında ürkmem peki. Temiz orijinal. Koklasana bir reis. Baksana. Orijinal oğlum. Olmuş. Tamam. Parayı verdik, mutluluğu aldık. Bugün cayırtıyı keseceğiz. İyi, pek fazla bir şey. Uçlamamış pek fazla. Belki ıstırabilir dedi. Isırmamış. Diski mi? He. Öbür taraf sıkıntılıysa sıkıntılıdır. Ama orada şöyle ellediğim zaman şeydi ya. Düzdü reis. Düz müydü? Düz. Bir bak istersen yine de. Bak şu an sana arabayı şöyle nedir, modeli ne demiyorum. Çünkü ilk girişte böyleyken böyle oldu dedim. Yani kendin ama direksiyonu değil ya. Tabii abi, bindiğimiz araba olunca. Arabanın sahibine söylesene, sıkıntı yok oğlum abi. Söyledik abi. Araba bize ait dedik. Tamam. Şimdi şuraları falan iyi çekeyim de bir dahakine gelmeyeyim sana, kendim sökerim. Bak hele ya. Abi eşçilik parası alayım. Parayı ver abi. Arkadaşlar bu saatten sonra Ali abiye burada iş yaparken dükkana sokmuyorsunuz abi. O dışarı oturup koyacak biz arabayı yapalım. Az kaldı kaportayı boyayı öğrenecek kolay dükkanın şekli. Neyse, Serçe'yle o işi de çözeceğiz diye ümit ediyorum. Henüz daha sen tanışmaya müşerref olmadın ama Serçemizle, Kamuran'la. Aman abi, Kamuran mı? Eyvah. Vallahi işimiz gücümüz rast gelsin. Eyvah. Bir de Serçe las var. Kaç kadar o Serçe ya? 86. Allah sahibine sabır versin. Amin. Son sahibini arayan Serçe buldu kendini. Sahibini buldu.
Reis motor yapacağız ona, biliyorsun değil mi? Olmaz, ben dedim ki bu Tofaş'ta dedim hiç çürük olmayacak. Orası seni pek ilgilendirmiyor ama bir de dedim ki hiç yağ kaçağı olmayacak dedim. Böyle bir şey mümkün mü reis? Mümkün tabii, niye olmaz? Yağ kaçaksız böyle sıfır kaçaklı Tofaş yapılabilir mi? Yapılır abi, niye yapmaz? Çaresi burada mı? Peki. Detaylı geçeriz. Şu arkadaş mı? İkisini de konuşalım. Bir bakalım mı reis ne durumda? Bak abi. Normalde reis bunun et kalınlığının ne kadar olması lazım? Hemen tam tek kendisini size. Nereye koyduk bunu? Ha sıfırlar vardı değil mi elimizde? Şöyle yan yana koyduğumuz zaman herhalde net bir şekilde. Oha! Abi. Reis bu bitmemiş, bu başka bir şey olmuş ya. Yemiş bitirmiş kendini o. Ben yaparım diyordum da buradan sonrası sıkıntıya binmeye başladı sanki. Her şeyin usulü var abi. Bu şey mi, aparat çakma şey mi reis? Merkezi kapatıyoruz. Biz civata takmadık. Baltan hareketi çek, civata atmayacak, ben mi tutayım? Tüh, Allah kahretsin sen civatayı. Her neyse, tamam, bakarız onları. Neyse Ramazan ya artık şey Anlarız abi. takmasak da olur herhalde reis. Lavuk böyle düzenirdi. Kaportacıların şahı burada de. Negro, Pablo, çile benim, çile. Bana da bitmiş. Onda biraz var gibi sanki ya. Balatanın düzgünlüğüne le. Abi açtı Aydar abi, 10.000 Aydar ama bakayım. Neyse o balata bittiği için mi geri geliyor? Normalde içeride mi olması gerekiyor onun? İçeri olmasa orada. Şu parça arkadaşlar. O malzeme piston görevi görüyor orada. A few moments later. Getiriyorsunuz bana abideler, ben uğraşıyorum. Motor indirirem desek hiçbir şey yok işte. Sen civata konusunda ciddi değildin değil mi reis biraz önce? Ciddiyim abi, takmamış, hiç unutmuşsun. Neden cevapsın? Balatan civatanı takmamışız. Öyle de valla valla seni nasıl takmış? Niye diyeyim garibanın gözü kör olsun, paramız yok. Çek detayı. Arkadaşlar valla seni. Faruk ustamıza kolye hediye etmek isteyen arkadaşlar, Afyonkarahisar 2. Küçük Sanayisi. 1030 sokak No 6 Taşkar Otoservis.